Na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So maana o salam a kalilintad na kapipiya ginawa na pangnin ami sii ko Allah a mambagian iyo a langolangowan a bangensa mi sii sa giyangkai a koliling a Ranaw na go so pagoninangan a giyangkai a manga idaida ami. So maana o salam a kalilintad na kapipiya ginawa na mambagian tano sii sa doniya na sampay sii sa alongan a maori. Kagiya mambo a khamasaan iyo sii sa giyangkai a manga video ami, odi na giyangkai a manga idaida ami, na paganay ron a khamasaan so Tarapas a Desert, a lantong a di somangkop a somagayan ko Ranaw a idol o marandeng a pamendeg o bayabaw a kakasiya Marawi. Na go giyangkaya a pagari aken a da a salakaw ko na iki mangoda bibiliken a lantong a salapidaw a da taw kalelenoka o manga ragay salamin. Sa katay na pamamakinegen iyo sa ba niyo na itetang isa so di ka andamanaya na so bo so Allah i da kalemba isa tila na go da den a paawing iyan. Sa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pakadokado toman so taw a pegepekay. Ada i petaw bepapekatadem sa misang pesailang. Eda miyaitay erapang sa sagidi. Isa ira talantonga di somangkop nago isa ikay. Ado i oso tomatang kiri akay sang arampang ko maring may. Ay sa narimbang Tiyaradi a bero irang ami irawa di bero may. Taniya kalayag ko so saya ka mapapamigi. Rai kena kano nay kano gon na kano gon min. Gari ay ngamin bolog say. Rai no aw na di na makas ni panami akang ganam. Tay abo ka na de pero e ya de na pagen. Yaw ni ay ka o pimbi takiya ko wi mare na sagi. Ina away na ino masterom. Oba ka na satiman ka mangangana buwa ologan ko say. Ay na piyakay tomataya na akowan. Arasay na dampege. Langan ka ogi kiro oramigi aya kidolong. Nay kay paginay na maringa pumigod nay san saray sakena den. Waworo na kami arati ya kamargenay. Ay eringas ko mawata ni punay na di taro koyo desay. Inged ka amay ka makapikir na pwedeng boda. Kewan sa pekeyang gayang. Andaw na pesali na para aban sa peketeyang. Dowa o ngane na miyas Sero ko mambawa pamakadaan. Kay dn iran on sa ginawa ko kaprndanan. Na kay ni gdo sa giyanan. Iran on sa ginawa ko. Ray sa ida ino masirog ka na sekay buwi ka. Aw, na bolog ko sarano na agon o ngadn. Adi na kagid a kapikir na ino kadn. Iri tero serakan lelay. Ang wawi kawanan na so sabar na diwan na so sayang. Ray na kamakatomang ka mambo a pagkapongan. Ray sa ikasin sa makadaya o na matotoradong. Ray o na kapikiran ka kay. Ino aw go na kakamboko di na ambaray sa arogi danaga. Iyay na piyakataya akn na aya oriyan. Iyan na asiyoro nga na ongka sa ikamatari. Impagay na akala sa dong. Oray tay na lalagma kang bukay a pikiran. Kaon o kebentay ka bemay peorong ben. Aken na igibit so. Oray non na igibit ta so gegaw na ipaniyoto. Ko pen a ginawa ka di di dewa dira. Ndi pen a torog sa arogi so gewe. Kembor aken di. Ida on na soso saro, o maantay ngida ko kapana, agadi ay sakiya ambera. O aw oron na iposta na so naten ko papiya, o be. Aginawa ko kano sa ini kasayawa. Kay na kagiya dengkang. Apiya ikir na totoo bentay ang kawik ko wangkaan. Ay ring a kasabna a rapayongan ka amay ko di pan. Yaw, ay na makapagda ako sa dem ketungko. O wata wasta o warake kayen. Ano go na ini bolog tay niyan sa lalan si kairan. Sa iyan na agon a dili na ugi iraw kon. Ora migi aya Pololona kasami pololona. Akay pagilay may. Aray na ona mibolog na sansarad sa dinding. Ay lango ino si kadira sa lay no kaitan. Ano di na kagidetay. Apiya i kiratay inibolog akong kakomalay inandang. Kaya sarapay taw na gagawaw na kiyadoyan. Oro ni rata indawa ko na pikiran kani. Ibeto na kasopiya kanggam. Arinta sa arogid na we ay na betad na pangagam. Yowa bo niya tamanan tadi na lilang kakapegodasan. Kandaan ko inged a piram. Begay ayo aw nga aya abu aw soma. Astabang i oragi sa agom. Ay patakapisipat ako sakay na di kabokawan. Sana ay na ititay ko koraget na ipadap ako. Dambekalalaan pengeke bangka a ginawang ka kano buwan sa lalan sa demam. Siyando na kagiyed maayat tambo na liwal. Keden. Sayda kapereren. Koda ni rata ginawa ko aya gunong ay deng. Nay, nay, paginaw naw kakamag sa ora kay bekoden na pinay. Lani sumawat na salindi na kapamakaitilang. Sangko iratay a ginawa ko di kapokasan. Na ilong ko sa marasay ko madin. Adi tay di pin. Maero aura arogi denggewe ina arogi kopi. Iya, na piya ka arari kakan sa tingkong kapalang. Kakan na kagiya so setanan na piya oba. Ka a ginawa ko kan. Ano aw bo na sa di takapag Ayone ay katakine ibengabang. Sa iya ino minamberate igerumba adadan. Nagkena kabe ako denadalina ipelidang ake. Ilay den sa awid a kay. olan a kagiya ami. Kay lapis tiratan de lomabi kami a kidalan. Kay de iton rebetad o gedam na naino o bibi. Ilay ka na kakapegodasan. Kande na kowingad pirambayo aw nga ino ko aw na kangadi. Kay asola da salinding i dalaw a kay tana a pemam. Kay na insa Allah na dengkaw na mipikir ako. O bede na kaketaman tekin. Ila da ana pisino-sino aken a aden so kegen. Ena sa ena kanayo magobeng persamay kay angadang. Adi nanay noren. Nangko ka di tago ka sana na kabe ako. O pandi iya umi bulu de kowe ngai de pa o manang. Aben taw ko ka say melay. Ole ay aw na ba ako pasandelan a umi. Orag na iyo sura pangkatan o kailan olang. O di aw sa inilang. Wala ay ko aw a mangod bibi ilekay na tarapas sa Isi ay irta kabdi na kaino goniyan ni ipemboy. Kaino na kadi ako boka oge na katabanan daki. Ida ay den na naino ka adin. Iri ay dowa o kaba ino aw dema a tatapas o kirima ano kang. Ay iri nga kaberak na beras tabe pangkaso di kadengkang. O taw na na aya pepenoden na na ay o denakan. Ino aw gon ka ino ko na kadi. Ira ay saola da salinding i dala aw na beken denapan. Da ay de ko marani ko rini baw na sekana ko ini. Iwa de mangoda bibin. Ini ay kana de tu kalino kalan tu ngay di song. Mangko baka di tatanto i bolo i kay pagkikinang. Kila ang mangay biyang nang. Nami kita rapasa di sirat tanan tongay di song. Mangko paino ko na kadiraso dagesan di. Ide adaw Na kagiya piribonan a oway a di on. Na midarad milakay. Itinding a kitarapasad i sirat na tarotopan. Aya oron so kapenggiginawai kay isa. O ben sa iginan ilan. Da aya ko a wata rapas sa di istirahat talantong a di so. Maangko pa o mangoda bibilikan sa bakan narin. Bobona isa pemayobe, kay iran on sa mawatay na kanogon sa dosa, lamar kay na obetayan.